tugev hüppet pallik ilmselt nii on Rikbergil väga hästi käes Toobal tõstab nüüd tempot Treieli rünnak maha jää Pärnu ja õnnega pooleks või kaitses selle kätte Toobal annab uuesti Treielil ja Treiel ajatab nüüd Roomet Priime ühesesse blokki Treial ajatab Priime blokki ja see tähendab seda, et 20-17 on seis Pärnu meeskond juhtimas ja Andrei Ojamets võtab siis oma mõtlemisaja ja juba pool üheks õhtul, et ega kohtunik kerge ei ole sellisel kellaajal olla ja veel ergas püsida. Pärnu selle punkti sai igati õiguspäraselt ja seis on siis 7-8 Pärnu meeskonna poolt vaadatuna. Lihtsalt lükatakse jällegi Pärnu poole pealt palli üle, rünnakust asja ei saa. Kollo nüüd siis kui eelmise pallile ja tenni siis selle pallile puhtaks punktiks ja seis on siis 9-7 peale Kollo rünnakut. Ja Kristo Kollo siis pallimas Tartu meeskonna. Ja Kevin Soolt ka planeeriv pallik Kardo Kõresaarele. Kõresaarele väga hästi käes nüüd vabandust Kubrilo tõstis Lepikule ja taha liini. Taavet Lepik praktiselt olematu blokki vastu selle palli lõi punktiks. Et Tartu meeskond ja, ei lugenud seda ära ja Taavit Lepik lõi siis praktiselt tühja võrgu pealt selle palli punktiks. Seisuks 2-1 Tartu. Järgi antud ja Tartu meeskond on 23-18 seda keimi juhtimas, kolmandat keimi ja Kristo Kollo taas pallimas. Lepikul hästi käes, kui Brillo tõstab Nassarile. Nassari rünnak maha ei jää. Ja kui ise ei lööda, siis lüüakse sulle. Ja Karl Jaani oli see mees. Ja hoitud pall sealt tuli. Jaanil hästi käes, Jaani ka ise ründab. On kahese blokiga raskustes. Nüüd Toobal annab tahaliini Rene Teppanile. Teppani rünnak ka maha ja Teppan on siiski meil esiliiga. Esiliini ründaja, hetkel ei ole tagaliin. Aga Teppani rünnak enne maha jää, siis blokk toidab korralikult ja Rene Teppani blokkist tuli see punkt 11-9. Ja Teppan läheb siis nüüd...